alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar macáyikine hozorot ókkol, onora bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Enóile alhamdulillah, onora gurutto diya de dahá zar. Alhamdulillah, añí acá gorí de ki buli hoilé, sár mottú endilla onora gurutto diba buli óre, yiánor mazé tuwajju diba buli acá gorír. Enóile onoráre foila sobok uggúa diya giyé, azi óilde dui lombor sobok. Enóile dui lombor sobok ki buli hoilé, enóile 29 huruf adodor etebare tin kisim. 29 huruf adod ke etebar se tin kisim he. Huruf fa, masalan, alif hoiyí, alifor mazé alif, lam, fa asé. Te enóile ba hoiyí, ba, alif. Enóile dui huruffa, tin huruffa, sair huruffa. Te enóile 29 huruf adodor etebare tin kisim óiye. Ek lombor dui huruffa huruf óilde baruwa. Masalan, ba, ta, sa, ha, ho, ro, za, to, zo, fa, ha, ya. Enóile ín óilde dui huruffa huruf. Dui huruffa huruf mazé tanibo de bana ek alif. Honikka zodi ba en hoiyé de tainne de óile, enóile golti ói zaibo. Enóile ek alifottún aró dui alif, tin alif, sair alif endilla goijjé de óile, yián lahane zoli zaibo goi. Lahane zoli kisim sát maibo, incállah. Enóile ere bohós gora zaibo. Enóile dui huruffa huruf óilde baruwa. Enóile dui lombor mazé tin huruffa huruf óilde cúllowa. Dui lombor mazé tin huruffa huruf óilde cúllowa. Enóile masalan, alif, jim, dal, zal, sin, cin, sod, dod, ain, gain, kof, kaf, lam, mim, nun, waw. Ín óilde tin huruffa huruf. Enóile tin huruffa huruf mazé, zinor mazé jim, dal, zal, inor mazé mod goijjé ziya. Alifor mazé no gorí, alifor no gorí de kiyólla, ere moholle mod nai, modor zaga nai. Etolla kaida inor sát maibo, incállah. Te enóile zin niki tin huruffa alifor baade zin niki añára fuain cúaindore mock goráiyum, inor mazé tin alif óite sair alif foijjonto mod gorí óre fuaindore fora foribo. Tin lombor mazé óilde sair huruffa huruf óilde uggúa, hamza. Ha, mim, za, ha, hamza. Iyór mazé moholle mod nai de hísabe iyór mazé hono mod no óibo. Enóile kúlasa hotá ki faiyí añára? 29 huruf tin báke bák óiye. Dui huruffa huruf, tin huruffa huruf, sair huruffa huruf. Enóile ín giyé goi. Ehón aiyér de 29 huruf amata tin báker bák. Furer de barikor etebare tin kisim. 29 huruf fur wa barik ke etebar se tin kisme he. Enóile amata 29 huruf ín, ín furer de barikor etebare tin kisim óiye. Ek lombor huruf mustaaliya, cáñttua, zinor mojmuá niki kússa, dogtin, kid, ho, sod, dod, gain, to, kof, zo. Enóile tin huruffa huruf añí mod goijjí, dui huruffa huruf bana ek alif mod goijjí. Enóile kúlasa hotá, huruf mustaaliya óilde cáñttua, zinor mojmuá kússa, dogtin, kid, ín hár októr mazé, enóile hono kolimar mazé ók, hañsat ók, ahérit ók, hár októr mazé foribo de huruf cáñttua, zinor huruf mustaaliya buli hoó. Jinko huruf mustaaliya kaha jata hai, zinor huruf mustaaliya hoó za. Ye huruf hár októr me fur hoga. E huruf ín hár októr mazé foribo. Cúruttu aiyók, mazottu aiyók, ahérittu aiyók, hár októr mazé foribo. Enóile furor kisim giyé goi. Dui lombor mazé cibe mustaaliya. Cibe mustaaliya mani basotot foribo, basotot fur no óibo de yíanore hoó de cibe mustaaliya. Cibe mustaaliya óilde tinnúa. Alif, lam, ro, enóile tinnúa. E huruf ín Ba sottór mazé fura óibo, ba sottór mazé fura no óibo. En óile, masalan, zodi e tinnúa huruf, alif, lam, ra, iín zodi huruf mustaaliyar baade aiccé de óile bazi óre, éttar mazé alif fura óibo. Masalan, alif ki mesal, qala, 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 ibá alif fura óiye de kiyólla, alifor agottú huruf mustaaliya aiccé de tolla. Endilla mirsadan, irsadan, labil mirsad, iíno asé. Te elene alif fura de hon harone, u kaf aiccé de tolla, suad aiccé de tolla. En lamor mesal ki? Allahu. Allahu fura de kiyólla? Lafz Allar agottú zobor de fec óile fura, zeror de óile barik ó. Te en óile lafz lam zibá asé ibá fura óiye, barik óiye. Ende rar mesal, ra, rabbuka hoiyum de ra uore zobor de fec óile fura. En óile ra uore zobor de zer óile, fec óile fura, zer óile barik ó. En óile fura óiye, barik óiye. En óile masalan, barikor mesal kana hoiyí. Cóñço kafor baade alif aiccé, ibá mazé kona en hono no óibo. Kiyá? Huruf mustaaliya cúruttú no aiyé de tolla, alifor agottú no aiyé de tolla. Lillahi, barik óiye kiyólla, lafz Allar agottú zer óiye de tolla. Rijalun, ra ibá barik óiye kiyólla, rar nise zer óiye de tolla. En óile alif, lam, ra, iínoré cibú mustaaliya hoó, ba sottót fura, ba sottót barik ó de tolla buli óre, iínoré cibú mustaaliya hoó. Zodi e tinnúa huruf zodi huruf mustaaliyar baade bazi aiccé de óile, masalan alifor mesal, huruf mustaaliyar baade aiccé de óile fura óibo. Lafz Allar lam asé, lamor agottú zobor de fec óile fur, zeror de óile